gouvernmantal e bann mezir anonse, pou mwa, li paret teribleman kontradiktwar. E se sa mo premie problem. Ena bann kontradiksion dan seki gouvernman pe fer. O nivo, mo bizin dir la ki ena de priorite pou tou bann pei dimond. Tou bann pei dimond pe pran mem soz an konsiderasion. Premierman, lasante e lavi de bann sitwayin ki pas lor ninport ki lot konsiderasion. Si nou gete ki Litali pe fer, Litali inn ferm tou restoran, tou magazin, zis lafarmasi avek sipermarse ouver. Par exanp, tou pei o mond pe met de kote lasitiasion ekonomik e pe donn priorite lasante e lavi de bann sitwayin. E segon priorite, mo trouve, se lanplwa. Protez lanplwa bann travayer dan enn sitiasion ekonomik extrememan difisil. Donk, sa, e mwa, mo trouv bann kontradiksion grav dan seki gouvernman pe dir. Premie zafer, mo pa konn si akoz nou ena enn minis de finans ki nouvo, zenn, li pe pez fren lakselerater anmemtan. Ninport ki kondikter realize ki si ou pez fren lakselerater anmemtan, be ou bouz fix. Premie zafer, Premie Minis limem, kelke zour de sela, finn anons 10% rediksion across the board, inklian Minister Lasante, mo sipoze, across the board dan bann depans piblik. Si nou get kont gouvernman, nou pou trouve ki depans piblik, ormi repeyman det, li anviron tom 140 miliar de roupi. 10%, li fer 14 miliar de roupi. Savedir ou pe tir 14 miliar de roupi depans de lekonomi. Kan ou tir 14 miliar roupi depans gouvernman dan lekonomi, ou pe amenn oumem enn resesion. Donk, se anti-stimulus. Frenn lekonomi. Mezir de 10%, se enn anti-stimulus. Okenn gouvernman o mond pa finn anons bann rediksion de so depans. Okenn gouvernman pa anons. Okontrer, bann gouvernman pe trouv nesesite ogmant depans. Anou koz stimulus package 2008, si zot le taler. Ogmant depans parski tourism pou vinn mwins, tou zafer pou vinn mwins, be gouvernman kontign depanse pou ankouraz aktivite ekonomik. Donk, premie kontradiksion, enn kote pe rod frene, pa kone amater, on dirait, pe rod frenn depans piblik par 10%. Lot kote, li vinn anons ou enn package de swadizan stimulus de 9 miliar de roupi. Donk, bann politik de kontradiksion. Depanse san get pli divan. E donk, nou retrouv dan enn sitiasion kot gouvernman finn anprant boukou, boukou. Gouvernman, e azordi, avek bann depans ki zot finn fer lor bann promes elektoral, se enn gouvernman a bout de souf. Si pa ti a bout de souf ekonomikman, zame li pa ti pou fer met enn doub fren lor lekonomi Moris. Vwala donk, nou kapav atann nou, zour a venir, probableman enn depresiasion laroupi, a enn sitiasion ekonomik difisil ki pou anpire par sertenn aksion di gouvernman. E sa ki malere. Enn sitiasion ekonomik ki pou anpire par sa 10% fren ki pe mete. Mo espere bien konpran sa ki savedir 10% fren la. Hein? Ninport ki etidian ekonomik pou konpran ki dan enn sitiasion de resesion, ou pa anplifie enn resesion an depansan. Ou pe anplifie resesion an depansan. Mwa, se admet ki zestion ekonomik pandan se 5 dernie lane finn enn katastrof e ki fini, lakes fini vid, ou pa pe kapav la. Dapre pou tom san konesans. Alor, mem dan enn sitiasion koumsa, donk, se enn move politik gouvernmantal, avek, kouma mo dir, bann mezir ki finn anonse, boukou se bann mezir tre minim, e mezir tre minim, par exanp, mezir pou, sepa, SME Partnership Scheme, sa bann ti zafer ki pe vinn azoute, se bann zafer, bann miet sa. Se rien ditou. Hein? Sa se rien ditou. E nou bizin dir osi ki, mwa, mo trouv sa, se enn plan de relans pou Mauritius Duty Free Paradise, plito ki enn plan de relans pou le tourism. Kisannla pou vinn Moris akoz li pou gagn boutey wiski an plis duty free? Non, fransman. Mwa, mo anvi ogmant vant dan Mauritius Duty Free. Kisannla pou vinn Moris akoz, mintnan sa kou la, enn koup vinn Moris, li kapav aste 12 boutey divin enn sel kou, depi laeropor mem. E zot tou pou gagn bann sou lespri, zot tou pou fini sou. E alor, zot pa pou aste dan lotel, mintnan tou dimoun fini fer so bann zafer depi laeropor mem. Sa osi enn mezir kontradiktwar. Pou fini fer li aste so wiski, so divin dan lotel, pe ki li pou aste dan laeropor, pe ki li pou aste dan lotel, nanye ditou. Li pou pran zis manze. Donk, se inkrwayab ki ena dimoun kapav panse ki osi bet ki sa, ki ogmant duty free allowance pou ankouraz touris vinn Moris. Fransman.